Kardom Karbi Anglong arat. Subhas Chandra Bose pen nanglitum kadokave seme chinilo. Alangli ke INA mate Indian National Army amahang pathek abang lo. Alangli lam aphuthak jongsi chethanlo pulo tangte ilitum chinidamji. Alangli bangso pirthe pen kache-o lake 1945 aningkan along. Plane crash mate rot hem kachingkoi pen pusi paklang ponji. Sitame ahok ahak rot hem kachingkoi pensi alangli thilo ma? Mate alangli halaso ahut mate la 1945 ahut alangli thithedet ma? Alangli konat anisi kedo ma? Alangli Japan si kithi ma? Mate Russia alongsi kithidam ma? Mate India along akereng si dokoklo? Lapen ke monit atum alangliphan thi-etlo pu kroidam un-edet kopi apotlo? Lahai kadokave alam nelitum bangso video along chethan damnang. Subhas Chandra Bose alangli amahang kethek lake 1897 aningkan si amahang theklo, Odisha along, Cuttack pu adim. Alangli bihek angko pen seme intelligent mate repik thekser abang. Lapen ke smart pik, lapen ke brave, alangli pherere. Lapen ke discipline seme discipline pik alangli. Indian Civil Service Exam seme kepass tang abang lo England pen. Sitame alangli resign det. Kopi apotlo pulo tangte alangli chinilo, India lake ban asonsi do British atum along. Laso apotsi British atum aphan mate la England atum aphan abangke alangli aning dok-o-e. Alangli support ave. Laso apotsi British atum aphan asai alangli keklemji abangke aning hanghe. Alangli kekroidam abangke lasonlo, freedom mate kejok kelong lake lam keningje pen lam kachethan pen chot ke kejok longle. Action pen vek nangji pusi alangli kekroidam do. Action lapen ke chesong vek nangji, lapen ke sacrifice vek nangji, chehodai vek nangji pusi alangli ningjelo. Alangli kekroidam abangke lalo, laso apotsi alangli la Indian National Army mate la Indian Army lo, alanglisi amahang patheklo. World War II mate detpi aron. World War II si alangli bangso Indian National Army abang amahang patheklo, Japan lapen ke Germany atum akerap pen. Alangli kaningje alam chethang klong isi do, "Give me blood and I will give you freedom" pu. Vi nangpinon anpar ke freedom mate kejok pu ason nangpipo pulo. Subhas Chandra Bose aphan abang British atum seme pherepik. 1945 aningkan World War II jutpo dokdok ahutlo. Athe Japan atum seme ron keremlo lapen ke Germany atum seme ron keremlo. Amatsi Subhas Chandra Bose abang mathalo, jongsi alangli Japan along dobomlang pulo tangte alangli kesungji angring thetan do. Laso apotsi alangli Manchuria along kedamji aphansi alangli chesik chedanglo. Manchuria along damdet pen aphi alangli Russia mate la Soviet Union atum along kedamji aphansi alangli chesiklo. Alangli hadak kedamji athe abangke kerap kachohang damji. British atum pen kosonsi chepajokji ma, halabangso abidi mate halabangso akerap kachohang damji aphansi alangli la Soviet Union mate la Russia det sitame damlo. Laso apotsi 18 August 1945 aningkan Taihoku pu adim pen mate la Japan along lo, hadak pen alangli rot hem chethaplo. Taihoku lake Taiwan pusi pupu non alom, lapen ke isi amen dothulang Taipei pusitame pupu. Sitame aphi abang birta longlo, halabangso arot hem, halabangso aplane kangjar pensi helo-elang pu kedam, menmen crash detlo. Bangso crash pen ajoine, bangso me kechodet pen ajoine, Subhas Chandra Bose sitame injured dundetlo. Tongsekot pen alangliphan hospital ponlo pulo sitame aphi abang Japan a-government pen announce lo alangli ke apran nam-etlo pulo. Lapen Japan atum pachini ponlo alangliphan me kekai tang apun, ashes pusi pulo English pen. Halabangso amepun ke Renkoji a-temple along, Japan along lo, Renkoji a-temple alongsi bilo pulo. Sitame monit atum along isi thetan thetan a-question dokoklo. Halabang ke phere meme meme a-question dokoklo. Athe answer abang ave. Monit atum halabangso amepun ke Subhas Chandra Bose amepun lo pu abang kroi un-edet. Kopi apotlo pulo tangte alangli a-dead body mate la Subhas Chandra Bose a-dead body abang ke madu a-leader sitame la India along a-leader an inutnat sitame theklonglelang. Lapen ke Japan atum sitame approve nangpi thektheji lake Subhas Chandra Bose amepun lo pu abang alanglitum sitame approve ave. Lapen number 2 abang ke isi proper medical records abang avedet hospital along. Prekjam prekjam a-doctor atum sitame prekjam prekjam a-statement si pirong. Number 3 abang ke no DNA test. DNA test mate la DNA test do komat abangphu abangphi ma pu kelangji aphan. Halabangso a-DNA sitame test de halaso ahut akai ahut. Lapen ke non aphi an sitame technology anat improve det aphi sitame halabangso DNA abangke test ponpedet. Lapenke adek historian atum abang ningjepon ke lasonlo. Subhash Chandra Bose mate la Netaji Subhash Chandra Bose jongsi thi-etlo pulotangte kopi pusi British atum track bomlo? Konatsi Subhash Chandra Bose kedo ma pu alanglitum sitame ritarli bom, la 1945 aphi sitame. Kopi pulo laso a-question dokoklo historian atum along mate la phurkimo lahai keporhi atum along abangke. Alangtum along isi thetan a-question dokoklo. Athe thi-etlo pulote halaso amonit abangke keritarli bret nangji akam si avelo. Sitame British atum Subhash Chandra Bose konatsi do ma pu alanglitum ritarli bomlang 1945 aphi sitame. India atum sitame isi ahokpet alam kachiniji aphan alanglitum commission mate la investigation commission senglo, kethom investigation do. Aphrangsi investigation a-team lake Shah Nawaz Committee pu 1956 aningkan. Halabangso team atum sitame investigate lo, mate alanglitum ritarliplo. Sitame alanglitum kepaklangpon ke hala Japan atum kopima report kepaklang asonthotsi alanglitum sitame paklangponlo. Alanglitum kroidamlo, Subhash Chandra Bose ke lake thi-etlo pulo. Alanglitum keritarlip ahut mate a-proof aphan mate witness ji aphan alanglitum abang an question arju-edetpo. Hala Japan atum kopima kepaklang, halaso atengsi alanglitum sitame chedondundetlo. Khosla Commission pu atum sitame dothulang lake 1970 aningkan. Alanglitum sitame hala Japan atum kopima report kepaklang halaso atengsi alanglitum sitame kroidamlo. Lata without proof. Kejutsi lake Mukherjee Commission, 1999 pen 2006 an la Justice Mukherjee alangli ritarliplo. Japanese along a-records do-an sitame alangli porhilo, lapenke Russian a-documents an sitame alangli ritarliplo, lapenke Indian along intelligence a-files do-an sitame alangli ritarliplo. Lapenke kejutsi alangli ahin pen paklarpondaklo Subhash Chandra Bose ke lake plane crash mate rot hem kachingkoi pen le kithi kali pulo. Lapenke hala Subhash Chandra Bose aphan me an kipitang, halabangso Subhash Chandra Bose amepun Renkoji Temple along kebi, hala ke alangli amepun kali pulo. Justice Mukherjee labangso alam pangdakdet pen abangke India along sitame hur chodutlo. Thetan thetan a-question dokoklo. Lapenke alanglitum mate rat, Indian arat atum sitame isi confusion dokoklo, komat alamsi ahok ma? Ahok ahak Subhash Chandra Bose thi-etlo ma? Mate la Justice Mukherjee kaningje alam abangsi ahoklo pulo. La Renkoji along kedo la Subhash Chandra Bose amepun hala ke kali pusi alangli ningjedetlo ke. Lapenke isi kemanghu meme alam abangke halabangso a-report mate la Justice Mukherjee kepaklang a-report abangke Indian government atum abangke reject pondet. Amatsi labangso alam abang mystery mate isi kachinidam un-edet alam asonsi plangdetlo. Monit atum kekroidam kopipilo? Prekjam prekjam a-theory dolo. Lasi bangso a-theory sitame ilitum chethan nang. Theory 1 abangke lasonlo. 1945 ahut ahok ahak Subhash Chandra Bose ke thi-etlo pulo. Lapenke halaso ahut abangke record sitame bipame bipame thekthedet pulo. Lapenke ron ahut ke komatsi konatsi kithi ma lahai abangke ahisap ave. Mate lakha un-e, laso apotsi alangli sitame konane kithidunlotlo pusi athek atum abang kroidamlo. Lapenke ahok ahaklo ron, halabangso pirthe aron mate World War II ahut abangke inut banghini monit kithi ke halaso abangke lakha masi lakha ke. Laso apotsi konane alangli thidunlot tahailo pusi athek atum abang kroilo. Theory 2 mate athek atum abang kekroidam abangke lasonlo, Subhash Chandra Bose alangli ke Russia det katlong-etlo pu. Katlong-etlo mane alangli Soviet Union la Russia atum along damsi kosonsi British pen achesongji ma, ron chepahaiji ma pu labangso alam kerap kechohang namji aphansi alangli damji pulo. Lasi alangli hadak damlo pulo. Sitame aphi abang konane labangke chinidam un-edetlo. Sitame athek atum abang kroidamlo, Subhash Chandra Bose alangliphan ke Soviet Union atumsi nepbing nangcheklo pulo. Sitame aphi along abang Russian atum a-files along halabangso a-record dolo pulo. Je India pen, amen ke tokte, Subhash Chandra Bose pu abang ke tokte, India pen inut a-leader hadak Russia along damlo pulo, vangjoi pusi pulo, secretly Russia along vang pusi puponlo. Tame halabangso alam ta official confirmation abangke ave. Theory 3 abangke prekjak. Hala abangke Gumnami Baba henlo Subhash Chandra Bose lo pusi ningjepon. Uttar Pradesh along inut Gumnami Baba, alangli henlo Subhash Chandra Bose lo pulo. Alangliphan Bhagwanji pusitame pupu. Athe halabangso Gumnami Baba abang international a-newspaper sitame porhipikpo. Lapen ke a-handwriting, alangli ketok a-style, hala sitame Subhas Chandra Bose pen isivet pusi ningje ponlo. Lapen ke alangli prekjam prekjam a-language sitame thek pulo. Prekjam prekjam akhei atum alam sitame thek pulo. Lapen ke alangli along INA mate Indian National Army atum a-medal sitame do pulo. Lapen ke Russian made binoculars ta kelang-i apot, hala sitame alangli along do pulo. Bangso ababa along, Gumnami Baba along. Lapen ke alangli along prekjam prekjam a-letters mate kedo, la famous famous a-leaders atum aphan ketok akedo sitame alangli along do-o pulo. Bangso Gumnami Baba abang 1985 aningkan alangli chevoijuilo. Bangso chevoidet pen aphi adhek atum abang kroilo, Gumnami Baba henlo Subhas Chandra Bose ke pulo. Adhek a-source along tok ponlo, Gumnami Baba alangliphan DNA test abang tem, sitame a-report abang ke negative pina. Subhas Chandra Bose kali pusi bangso DNA test pen keklang ponlo. Aphi Indian government pen isi secret a-files mate kepatujoi, kedipjoi ason sitame paklang ponlo. Hala bangso a-secret a-files along paklang ponlo Subhas Chandra Bose a-family atum aphan kaike sitame kelang chari abang do. Under surveillance pusi ilitum kipu pulo, lasi alangtum kepangthek-e abang do. Subhas Chandra Bose a-family atum along chevang ma chevangve ma, lapen ke prekjam prekjam kelang chari abang do pusi pulo, la Subhas Chandra Bose a-family atum aphan abang. Laso pusi monit atum along la-an sose isi doubt dokoklo. Hala bangso a-secret files keklang pen doubt dokoklo, kopi apotsi government atum labangso Subhas Chandra Bose a-family aphan kepangthek-elo. Ahok ahak Subhas Chandra Bose thithedet ma lo pusi ke-doubt atum sitame dolo. Kopi apotsi Subhas Chandra Bose a-family atum aphan pangthek-elo? Kopine kaphere ason dokok ma pusi monit atum along mate rat atum along isi thetan a-question dokoklo. Officially kekroi dam ke la sonthom pen abang ke Netaji Subhas Chandra Bose alangli ke plane crash mate rot hem kachingkoi pensi kithi pulo. Sitame ilitum ahokpet alam abang chinidam un-edetlo. Nanglitum kopilo kematha? Alangli plane crash pensi kithi ma? Mate alangli Russia along damatsi alangli hadaksi thidamlot ma? Mate alangli Gumnami Baba asonsi alangli aphi kedolo? Nanglitum kopilo kematha, nanglitum comments piktha. Bangso video along itum la-an le chethan chona. Kaprek a-video along kaprek kaprek alam puthot itum chethan thuna. Ning thelo nanglitum bangso video kelang pen asabo ke Subhas Chandra Bose akai alamo mate alangli lam asabo abang ke chinilo pusi. Itum kaprek video along puthot chetong thunang, itum methang me kardom.